Witam Was pięknie roztomili. Dzisiową wyrządzym, jako się kiesi robiło soki, jako się te soki jeszcze do dzisiaj robi. Roztomili hańdowni, a i jeszcze dzisio, kole starych chałup. A i tych chałup, co się ich postawiło nie skorzy, rosły krzoki z owocami. Najwięcej dycki było malin. Jak się ich nie zesiecze, lebo nie urznie, to te maliny poradzą zarosnąć całą zogródkę. Hańdowni nasi starzicy te maliny dyski niechali, niech rosną, bo z malin je przeca przeogromnie dobry sok. Z jednej maliny za porę roków się poradziło posiąć, a i 10. Dycki na jesień trzeba było im jednako nakidać kapkę gnoja, bo inaczej nie było urody. Ale jak uroda była, to się owoce kole chałupy każdy dzień obierało do amperka, suło do garca we szpajsce, a jak się ich uzbierało, to chnet się z nich robiło sok. Okrom malin dycki na zagródce rosły rybiźle, białe albo czorne. Każdy se soki robił po swoimu. Jedni w sokownikach, a inksi w garcach. Sokownik to były takowne 3 aluminiowe garce. Dołu był garniec, co się do niego loło wodę. Jak się ta woda zważyła, to się z niej robiła para. I ta para szła do wyrchu, do garca, co on był na samym wyrchu, kany były psute owoce. Jak ta wrzawo para podgrzoła owoce, to się z nich robił sok, a kapką do garca, co był w postrzodku. Z tego garca wylazował mały szlauch z ocelową klamerką, co jak się ją puściło, to sok szło naloć do flaszek. Wiele razy w szlauchu była jeszcze wrażona taka rurka ze szkła, co by gaździno wiedziała, że sok już jest zrobiony, a już go idzie wyloć. Jak dosik nie miał sokownika, to musiał sok robić w garcu. Wsuło się do niego owoce, nalało się kapeczkę wody, a postawiło na blachę. Jak owoce się uważyły, a się z nich zrobiło coś takiego jak bryja, to się to wszystko wlało do cedzitka, co by w nim zostały te maluczki kostki. Gęsty sok, już bez kosteczek, się jeszcze na chwilę poważyło, a lało do szklonek. Jedni dawali cukier do soku, inksi nie, a prawiło się, że jak się go wsuje, to bez mala sok dłuższy wydzierży. Sokownik a garniec, co się w nim ważyło sok, musiały być dycki do porządku wypucowane, a nie śmiało się w nim nic ważyć inkszego. Szklunki, co się do nich lało sok, też nie śmiały być ani z ogórków, lebo z inkszych zawarzelin, bo inaczej sok by się chnet zepsuł. Szklunki ze sokiem się potem jeszcze musiało zaważyć we wielkucnym garcu, co by wydzierżały aż do jora, lebo do następnego lata. Na spodek tego garca, co się w nich zawarzowało szklunki, dawało się dycki jakąś handrę, co by się te szklunki ze sokiem nie potrzaskały. Soki, co się ich zrobi doma, są najlepsze, bo nie ma w nich żadnej chemii. Bez malin, lebo ostrzyżnic, jak się ich utargało z krzoka, lebo ściernio, to się z nich chnet nasuło do garca, lebo do sokownika, a robiło się z nich przeogromnie dobry sok, co go potem piła cała familia. Gor w zimie. Sok z malin je przeca dobry, jak gdosik je mocny, a gor na zimnicę. Dobry je a i sok z rybiźli, a z bzu. Gor na kuckani. Soki się robiło wiele razy tak, że się suło do sokownika, ba i maliny, a rybiźle, jako kto miał rot. Szło to wszystko mieszać. Starzy ludzie wiedzieli, co je dobre, a stareczka prawili, że czym więcej malin a owoców kole chałupy, tym więcej szklonek ze sokiem będzie we szpajsce, a w piwnicy, a na isto miała recht. Roztomili pyty, jak się wam to moi dżistani podobało, jak to macie radzi, to subskrybujcie mój kanał, dajcie mi
palec do wyrchu. A macie takie dwa obrazki po obu stronach mojej głowy. Jeden obrazek to jest pytka, co byście subskrybowali mój kanał, a drugi obrazek to jest film, co się wam może spodobać. Miejcie się fajnie, wszystkiego dobrego.